Hello dolok pai tong pai khá khai cam tong pai na hai lam so go chini te kaisa katal video sung tini nong na sanan thangi tong kwbangma good news tai ajago bad news bu tongo omo ta hai nong sinai ta dolok waisawai ni nong mi khotok bai mai chao waisawai ni mui thoye bai bu mai ma sao hinke oma hai nong na ta tinin o video bu hinke dolok poila good news ka rumi deborma bai shubongkor deborma khana kala man ongai han bagoi kubnong tawo chungnugi maka je ekdom belai nai thaw kebrang ni je haldi ceremony ongman nugui manka ang to belai khan na chungda ka dolok nok bai na ta ka norok bu kisa video nai nai jita pura belai na to ka he de pura Bollywood type ni pura next level ka khai kai chang belai na to jak so ka no ka bai jan nang jak unok to lo comment khai sadi next update no ka dolok 26 tarik je 26 February borok khoroksa takhung biplab bo rel biskang rel lamo rel choli thongman awin biskang ba khlai nai pura marke railway phejai pura book sar ongkhorine pura marke Thui thangka u dunia ni yakari thangka moto nok sainman je mungya kamio je dakhuk biplo bo master khayo bo taiban buruina pori na bagi bor kuni marke hamdaglai tongo ta ke hinke babun buruina aske sugma chung marke rang puisa subawi tongo abun kari loan ganang nau sibabin buruina subawi tongo ta bini nong ni borok buruini nong ni borok bo taistila nong borok kuni hamdaglai tongo nei kahama ke saimani tongo umon yang ulang ke je burui bo taimasa chalano nawi kaijagoi paikhanke hinke o kong na khanawi na inje takhuk bipla bo rail bus kang thangoni asu mathe kosto nang to khunang tui markhinu rail bus kang rail choli pro bus kang thangwe baklai thuikya hinke oma he burui tai tamasi sasinai hino je 5 bosar bro kun hamdaglai tongmanta 5 bosar kai thabo bini burui na asu makhe subamani rang pucha lekha pora khaitini mo rang rog rikhata mon ya ulang hinke burui taimasa chalasnai thangka hinke tai tam sasinai hino re tai a hinke takhuk bipla bini je chrai phangchini class mi dok tam sa khnani di dol rok inka office pai jin office tab rok to dol kai thanga ta bin nogo thaman pore bin buma bu phai ba bin bai chon bu ko khnawo belai ke bu kha kosto na kha khoroksa burina 5-6 bosor dore ba hamjaka hinke dol nong bu khaw tam wan thung phai nong bu khanok tam kok thana musu u burui ba tai je burui thai buri rong ba nang bu khaw tam ko ba hai ta kok thai ongkhor tolo comment khai sadi next update nong khan dol o belai khan ba kha bai jang nai ba kha kham jang nai belai khan bad news hinui manu tang hin ba je da pohor deborma kuri je bini kidney kaisa hamya ongkha oben bagoi batabok je treatment khaina bagoi lokurong thani rang kisa suba sunai thokta emne jong to saiman bo jeng thangi chini lokurong asung markin chubawi tongo je kuri jagarok rang puisari chubawi tongo hinke botai tab lasi jago bahai ke sanai ka ang sinarong chubawi tong kang mang bahai ke sanai ka haini bot belai ke tension manang tagi tongo tabuk bo 31000 33000 omna hai rang rok nangui tongo hini saunta hinke dolok da pohor tam saka kisa khnawi nai di belai wanai tong kata belai tension ko kha mabro daran jabono rang samne la tong ba ke ino rok no sama bo la siu ang bonyo sang sobai tong man ka chaina nai jagai phayan hanai phaima sai ke tabu kabang matai ba se manja sewa abseng wala khnai tong mani ta haina simple test khai thang mana na hanai phai mani boho ke saman hinga hinga ro phai sai man ka mane ani kidney ke so hamiang tong kha ang hoita biopsy test to angam sa kiria asa kuno mezoria hinga hai pono rang nangota phiri ta boro khlai nai ba hinga biopsy test ne admission marbe 25600 bisag jani 45 taka hai nangai to hinga te blood test rokni khongo motamoti 30 32 হাজার hai thangai to hinga je rang tuma bo 50000 hai prain se bai tong mai kha hotel samani nangman to bai tong mai kha hinga ta bwa na ma hinga 25000 rinana
belai wanai tong kata belai ten sanu tong kha Hingke dolok tau lenarok kaham ke no saima khana tau rang subanan kisa logir laiti. Hingke dolok tau lenarok jutan parkir logir laiti je da pohor debuma ni treatment bagai rang 31,000 nanggo hingke chung parkir rang rolanya tamhin. Angbur naina buru ta janja rolanya chung kijasuk mansa khoksa khongni mai krui chuba lain ta tamhin dolok. Next update kha dolok tini ongne India versus New Zealand match semi final ongne ta match belekin khatanang belekin silat ongne haisi. Angki match ta naina bagai belekin excited ongoi tong ka haisi. Tini India versus New Zealand match thungane ajaga duita team busuk karak tai especially chung sana thangke New Zealand team busuk mathe karak o joton saimano New Zealand team je ICC je mdai knockout tournament no borok awila markin best performance khaiman ta borok busuk markin je surprising khai tong no nugoin mano but o jaga kok khoma sitam India rok borok no match nei final kahama ke je no tension ke qualify khai de mano tai kaisa kokke dolok ni bakhao omtai kwan thumung tong na India jodi New Zealand bai tini pa yang kha hingke tam India knockout hapsine haiya dolok India tin pa yang phon brong tai chance tong borok je South Africa bai ma thungnai angke bokha kisa duk police tongkha tangin ba New Zealand team tak ekdom karak bole wise pon borok bu chenya kho tai India boys pon chenya kho no tamong no saimalia tini birat ban century rok phaithang ka ba pura belai chakhamuta heke dolok nak tamwa chok tini sa paina India de paina New Zealand paina unarok tolo comment kai sati heke tini bag is jalan online dolok na news bising bu news na kha khamja ka bu news na khna del garden ongja ubunok tolo comment kai sati sung narok ma lainai te kaisa next video tin bag esuk jalan no Hambai.